tani ke rendil cuma ke kamu. Wacha zako wewe. Haya ngoja bro. Seta bro afaka. Wasota sasa bismillah. Hey y'all, come look at this. Mata diara de airport ke sana jangan ada. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتا ugu xiran asxaabteeda ma safarkan zaid idin kaaga soo dahay soo cilad jirta awgeeda oo soo dahay laakiin had iyo kadib insha Allah waxa waaye waxyaalo idin farxad geliyo idinka qusulsiyo asxaabtan waa arki doontiin caawa waxa idin ku talgalnay video qosol badan I don't know hadaa ka heli doontaan dadka isku dooq maahan iyo wax fikradiin ah commentiga noogu soo reebaysiin khiyaarta maanta waxa idin hayaa abo isku dhuuq oo back in action taagan miiga ka soo laabtan faanteen idinka qosol sii doono iyo Simba oo Mombasa soo socdaan faanteen marka waa arki doonaa wixii dhacay nala fiiriyo asxaabta waxa idinka qosol siino idinku talagalay caawa xoogaa yar oo saas u badleen in kasto maalma idinka maqnaa hadda wax ka dambeeyay ma waay doontiin insha Allah asxaabteeda arisa igu xisteen ka badan ana idinku xisi waan jecelahay markasta in idin farxad geliyo idinka qosol siiyo soo akhyaarta la socod wanaagsan waxaan jecelahay inuu soo hormarayo saaxiibkeyga Simba oo Mombasa kadib isku dhuuq imaan doono soo waxa asxaabta maanta waa yaabana xasan makasoo Soomaaliya ya Hola Liza wiki Simba Mombasa leo fresh mwanangu. fresh oh karibu bro Ndio mwanangu tule leo. Leo karibisha samaki bro, utapenda. Si leo. wajua Mombasa fridge mimi nakuja juzi kwa. sio bro sijui lakini Leo naye. leo ni Monday mwanangu Wacha mimi naona wafunga. yeah bro Karibu bahati bro. mbaya bro kula bro mimi nafunga Samaki. bro nafunga Mavipu samaki. bro niko sawa mimi Kula bana. wewe mimi siwajua kila Monday mimi nafunga bro Vipi jamaa? Kwa hivyo nile peke yangu. kula peke yako Siwezi bro. kula peke yangu mimi. Kwa Mimi nini? sijawahi kula peke Najua yangu. kila day sisi tunakula lakini leo bro Leo lazima pia tule. hiza mwanangu soo asxaabta maanta waxa idin haynaa clip qusayo yani isfahan la'aanka mid ugu horeyso soo run ahaantii horta anaga hadaa Soomaalinahay yani malayga waxaa dhahnaa yani malayga cunaa u naqaanaa soo cidahana waxay u yaqaanaan malayga samaki ay dhahaan malay markaa dhahdati waxay ku leeyihiin waa cayno saacamal soo I don't know nin isku dhuuq dhahay oo madax adagna waa soo socdaa Soomaaliya iyo imaad mar dhow ma fahantay soo marka labadan wax kala qabsan doono u Bro, fadhiyaa nini mbona sielewi nini? ngoja bro kidogo nasalimia mashabiki zangu sielewa Unanitusi. sivyo bro Sawa. ma fahanteen adeegan is samaki bro samaki gani bro Hapa hii. niga xasul diloya ma fahanteen soo dibka jira caawa isku dhuuq waxa ma fahmayno waa arkeena labadan qof saa oo kala bixi lahaayaan iska rabaa akaarta inay ugu saacidaysiinaa rabaa dhanka commentiga marka isku dhuuqna waa kana welcome brother isku dhuuq Tailamba. kana maxaa waa kan caday maalmaraya Hivi mwanangu. Seti brother. waa fiicanna Herman. Hivi. Nasema nini mbona? tani ke rendil cuma ke kamu Wacha zako wewe. haya ngoja bro seta bro afaka wasota sasa bismillah Hey y'all, come look at this. Mata diara de airport ke sana jangan ada. Tudo kalma diaro ko mat bro malas nawa Get out right here, man. Shit, I'm saying. ama kan Ada ya brother. beledka mala jooga inta waxa lahaa jiro maxaa la Colgate yani daawa jirto Kola. Yalla wa. kool ma han wuxuu sudaadiyaa kan mala isticmaal cadaygan waxa loogu soo tagay Maraykanka. kan ha isku dhuuqana fahmila baa Ma ana Maraykanka kan la isticmaal. ilaahay maanta waxaa kugu talagalnay khadwad special ma fahatano baadiyada waa ku soo daaday maanta inta special aan ugu hayaa saaxiibkeena oo nala imaan Malay asubot inta islaameed afkala ka hadalna Malay ma isku diidana. Ma isku diidana. Wanaona tukana mbona sema malaya? Malay ma isku diidana. Allah fud Malaya. هذا هو فضل ذهب بنحط سوق حول دور شاركة فرن من بلد كم جوجنا War maxaa xasuustaa? Nino. Maxaan xasuustaa brother markan Hey y'all, come look at this. markan badda aadna Malay soo tabano brother hal asla wada Ni mwanamke kwani? بس ما نمكن أبو سوق هذه خلاص كنت تستعمل سوق بن hello waa maana suud
مرسوك أدنى ونيك ملاي عاتم وفانت لقدنا عاتم ما عنتوا ولا بولي برونجوجي والله خبل سوق هذا سكودو خرط سوق أقول جبودن جوجي هذا سكودو خرط إفان أنا إسلامي يعني كان أنا متابع ماشي كان ونياب لقطة سماكي على عفاد سماكيا سماك ملاي دا عاتم واحد يا دافع أنا أقول يعني أو غدر هل حبة أو غدر ما والله bunan tukana zaina chapa wajua ngoja tulia bro wajua huyu jamaa yani haielewi lugha yetu shasoma sasa lugha yetu ukisema malai ni kama samaki bro pole naomba msamaha sasa huyu jamaa alafu ni Kiswahili raha hadim خلاص lama tugyo mwambie pole tulia asikoda ngatanuta ngoja bro exercise leo mwambie pole ana bora ile أنا نقول كورالي كلنا وأنا بقول لك صبح بولم ما كبضوا رالي نقول كبضا نقول كورالي كلنا هو يقعب صار شو هذا الشيء أنا هو يقعب صار ودن أسلوخه نقول كورالي كلها بولم ما كبضوا هو يقعب صار ها مركز فلانا إذا نحن بعد ما يسكر شيء ما يسكر فتحوليس نمر نقول برو بولي ريلاكس هذا تا أرسلني منك حوليس منك وجد جانgu نور واجو يا ما كالي بيبي عندها حرنا ولي بقى عنوسة حولا إسلام تقطق برو تشيك ولا هذا كور حسن دقيست أيه أرجع ده أفكار كسوعي كان ما تنم واحد ملا ماشي ملا وانا سائلين au jamaa kidogo anataka kuimba najaribu sauti yake unanitusi si hivyo bro mimi naenda ma madugu bro ngoja sawa mwambie ongee Kiswahili basi hajui kabisa ongee yote mimi naelewe أرجع مشيء دمبو ما kasi kana ملا هذا دمبو شيء how do I say شيء دمبو pole anasema kitu kingine si samaki anasema pole عبانة حدا شوف عارف ما قدر تعالوا هدنا انا قدر قدس أسوي حلي برب شوف يس ngoja أسوي حلي كودي روا sistaki kuongea Kiswahili اسمه sister eh Somali ما أسوي حلي وشيء محديه روا asante sana Allah malai mahaba ni kufasi nini anasema kuogelea samaki hatupata samaki hawezi pata si ni hivi samaki sasa wajua jamani sasa tuelewane bro huyu jamaa simuelewi sisi madugu mwanzo hapa atoke jamaa simuelewi kabisa sasa pole bro mimi naomba msamahah basi check bro nikan naga dhaaf adino nikan xoolihiisa lagu taataabate adin waxa ku heesa aflagaado raali papao pole تيميهو كهله وشايك دلك تيميهو كهله anasema nini anasema huyu jamaa yuko sawa jamaa sele jamaa familia mwanangu sisi wajua madugu sisi sawa mwambie kutoka mbali mwelezee kwa Kiswahili afadhali ebo wewe hamani mnataka ya kama انا ما عنديش دروس kwa hivyo kwa marafiki mimi nimetolea jamaa ushanigaukia sasa tuko pamoja si wajua sisi madugu dadku sheeg halka qof ugu horeeyo habkeyga diiday سبني كم حليس لا بولي أنا كم حليس ما دايسنا وعادي قاوين أنا بحني وهنا كان أنا أسفهمين أسفهم عادي بح مقالة مقالة أنا ما لا أرجع أنتها برو نقول بس كم حوجنا ما دفتي ذو برو تشيكي إنه كمان برو أنا نزاكو بس ndio zangu vipi sasa unajua hii haieleweki huyu jamaa pia mimi naye tule hapa kweli amisi mimi nafunga bro leo utafungua iska baxfi kushako ya nafunga xalaga wada waxa laga wadaa matakaana hana qof fiican waaye isku dhuuq shaxshax waaye marka iska bax dadku sheeg maanta ka bilaabo nafunga leedahay nani niambie nafunga hebu naongea na sister kwani sister yake mwanamume ama ndike dume yani ana sister yake imefika kitambo hizo akasa ni sister xalaga wada sister maxaa afgaan waa kasi واحد ماما jamaa mbona watukana nini si wewe isku dhug bax dukaanka dariska wax lagu soo qabo ngoja utatuma dukani akija atakosa samaki ataenda zake ushaelewa fanya hivyo basi
Kidogo asumbua. Kitoto sura kama cha mtu mdogo. هذا كان إيش كبحي سوق سوق شابه ايش ما ميارك Afinike jamaa. فينيك أبو تشيك وحقول Ana miaka 99 lakini bado mdogo. بس كعب سر كان انا كان انا كذا ولك مو بس حد ما اركز لكن سامر سينا اسود راسك hadda ka hor wixii ku dhacay markaas kiila bacda dhuuqso بابو banaanka bacda loo dhigay maxaa arti maanta banaanka waxa laga xirsan baa ma baxay ilaa ka Manibuka tutu. baxay ngoja natuma dukani anasema naogopa ushaje Hawezi ogopa wewe, hawezi ogopa. mwingine atasikudoni kan khatara hata ni gangster wakati ukuna hoy Jamaa. war dadku sheeg gangster leeyahay ma baxay ana tagati war dadka xamar iyo muqdisho iyo boosaaso iyo xamar jajab iyo xamar weyn iyo Anaongea na nani mwanzo? كنت ولا شيء قد كدب اني مقعي هذا محل المقعي funga فون قال ده الف جانجستر نوالي ده والشيء قد كدب انت بدا حيرته اما عندك قرطه انت است محكو خطان كو tattoo تاتو ده انكو قرطه تاتو شبت انكو قرطه Hey, y'all, come look at this. anataka كل kuimba شيء Najaribu وبحرة sauti yake Yes. ana rap sijui ni macheza راب my what ورا قف الراب قرير وسوان ديسني هاي راب atakorsha idin haya هي kan bisinka wada qabanayna هي waa wada cunayna sug ninka ka markaadana goja bro check bro Shakali, mbona huwa ni swali ya Ah, bro? kole ngoja check Hajui kama mimi nani niambie jina wewe langu ni basi. Simba kan Umesikia? Simba wa Mombasa. ديستا تحسين مومباسا وين Anacheka cheka mbona sisi mbona Ngoja jamani wazimu kidogo kichwa yake leo bro check Ara. kule hii kwanza wacha huyu jamani sasa. Inadi hali yeye. Asa check wacha tule. ni chakula bisinka au qaban waa heshiinayna ninkan wuxuu dhahay walaalkaa waa ha cunu dhooda ninkan walaalkaa Jamaa ورا mbona tusi ولا jamaa. عفصه ay hajiidin adi Eh. wah hajiidin Wish inta wacha. cunayna ay tartiiba u cunayna marka asfaan mogtay ان شاء الله Sema Simba ndo hule. iska dheh Hada. malaayigaa laga wadaa magaciisa سيمبا Wa Mombasa. بس malaayigaa Yeye laga ndo Simba. iska dheh adiga Simba. ha malaayigaa laga hay wallah funino suk kii weynaya qaadata Jamaa ndo sahi hali. unajua huyu jamani mtoto Ah, ngoja bro huyu jamani Tulia, mtoto tulia, hali pole pole. Haya. Sisi watu wazima twala pole pole. أتفير ترتيب وحنا أكيد أنا قاعد أسحب وحنا أنا كملاك صوت سنه سمير ديسو هلك اسحب وين هدا قادو هدا انا سدح مرو كلا قوستو من عروش عليه من افكاله من اكتر من طالع Niambia asema nini sasa mimi? فيريا أو دوغو Ah. cheki wacha ni taweka hii jamaa akaenda tu nafsi bro qaboob waa mogtay waa soo kululeeha والله وارم ha Waaw. naga qaboob waa soo kululeeha Asema nini? انا بدك لسي هلا انا سوق الليل wacha ni huyu jamaa nishamwambia wacha nifanye moto بدك ما لسي هلا ma dad ha u sheegin kama naga badno waa soo kululeeha Sawa. inta igu suga idinka ya yaa li soo daba galin waxaa keeni karta kee mala la soo wadaa kuwa la soo meeshaan la fadhiya oo iga boqoya oo iga boqoya soo iga baqa soo san gacmaha la laabto u jeeda kuwa wallahi waa ku durqoya bil waa ku durqoya Ujamaa paka sahihi waja tu sijui ameenda wapi bana. Acha nicheke rada hapo kidogo. Aweza kuwa huyu shafanya mambo yake huyo hapo. mali tashti dad uma jeedi oo dhaha ani idinka bisa meeshaan ku harnay malaa ugu daba socdo waa gafe waa iska baxa malaa maalin kale cuna hadaa weynaado